Si abo mester a diseñá un símbolo ku ta reflehá ken nos ta, kon lo bo hasié? Kua koló bo ta usa? Kua símbolo ta deskribí nos mihó, nos karakterístikanan, ken nos ta i e loke ku ta pone nos sobresalí? Na kua di nos atributonan kolektivo abo lo duna realse den bo diseño? Bo tambe ta invitá pa forma parti na kreashon di nos emblema nashonal nobo. Tur hende por partisipá ku òf sin eksperensha den diseño. Loke nos ta buska ta e kreashon ku mihó ta definí ken nos ta i kon nos ke pa mundu mira nos. Dia 20 di yüli te ku 19 di ougùstùs bo por manda bo diseño den. Pa mas informashon bishitá www.emblema.cw i e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou. Un emblema patriótiko ku ta representá Kòrsou. Pero kiko ta patriotismo? Pa ami e ta nifiká sa ken mi ta, konosé mi historia, mi kultura, mi rais. Dor di sa esei mi ta oumentá mi outokonfiansa i mi outoestima. Mi ta saka lès di pasado pa analisá mi presente i plania mi futuro. Mi ta haña sumamente importante duna un kontribushon na mi pais, buskando forma di koperashon i union ku otro paisanonan, pero semper salí for di mi propio opinion. Sirbi komunidat ta sumamente importante pa un hende patriótiko, pero semper basá riba normanan étiko manera amor, rèspèt pa otro, derecho humano. Patriotismo pa mi ta nifiká emansipá mi mes. Na mi pareser, kada granito ku nos duna na nos pais ta nifiká tambe yuda, motivá, inspirá, balorá i stima otronan den nos pais. Kada un di nos, abo tambe por hasi esei na bo manera. Kiko ta hasi abo un persona patriótiko? Ora bo ta drumí i bo tin un soño den kual bo ta situá na Kòrsou, kon bo sa ku ta trata aki di Kòrsou? Lòs di e ambiente, kiko ta pone ku den bo soño bo sa ku ta na Kòrsou bo ta? Esaki ta mará na un persona su interpretashon. Pero tòg tin elemento ku ta inspirá nos tur. E bista bèrdè di nos naturalesa, sierto mata manera palu di inju, kadushi òf e yerbanan tan usá pa nos grandinan, un kanto di nos prikichi, skèrchi òf chuchubi, e arkitektura kolorido ku un toke históriko, nos brùg ku ta konektá nos pasado ku nos futuro, òf zonido di e olanan di nos laman blou ku ta dal den baranka. Kiko pa abo ta e elementonan karakterístiko ku ta Kòrsou? Pens'é, soñ'é i pint'é. Pa diseñá un emblema ta un proseso meskos ku ora nos ta diseñá un logo. Ami semper ta tene kuenta ku un diseño pa un logo ta rekonosibel, simpel, úniko i original. Nos emblema tambe mester kumpli ku tur e rekisitonan menshoná. Por ehèmpel, ora ku bo mira nan, bo ta rekonosé nan mesora. Nan ta úniko i original. Nan ta eksistí pa años kaba. Ke men ora a krea nan a tene kuenta ku pa hopi aña mester por usa e diseño. P'esei, No usa elementonan ku ta trendy solamente den e tempu aki. Line art aktualmente ta trendy, pero por ta no mas aki par di aña. Purba usa elementonan ku no ta mará na tempu. Un logo mester ta simpel i sin hopi detaye chikitu. E ta hasi e diseño fásil pa reprodusí na kualkier grandura, for di un billboard grandi te na un pèn chikitu. Kon abo lo diseñá e emblema pa Kòrsou di un manera simpel i úniko? Koló, color, color, kleur. Koló ta bida, koló ta alma, koló ta den pensamentu, ma tambe tin koló den bo bos. E kolónan pa nos emblema nashonal mester ta balansá, komo ku kolor por ekspresá diferente emoshon. Kolónan vibrante manera kòrá, hel, oraño por lanta emoshon den bo ku ta mashá speshal manera amor, pashon, felisidat i asta rabia. Kolónan mas sombrá manera blou, bèrdè, lila ta laga bo sinti bo trankil, na pas, orguyoso, sigur. Pues, pensa ki emoshon bo ke pa nos sinti ora nos ta mira nos emblema nashonal. Kua kombinashon di koló ta representá Kòrsou mihó? Kua koló pa abo ta Kòrsou? Si abo mester a diseñá un símbolo ku ta reflehá ken nos ta, kon lo bo hasié? Kua koló bo ta usa? Kua símbolo ta deskribí nos mihó, nos karakterístikanan, ken nos ta i e loke ku ta pone nos sobresalí? Na kua di nos atributonan kolektivo abo lo duna realse den bo diseño? Bo tambe ta invitá pa forma parti na kreashon di nos emblema nashonal nobo. Tur hende por partisipá ku òf sin eksperensha den diseño. Loke nos ta buska ta e kreashon ku mihó ta definí ken nos ta i kon nos ke pa mundu mira nos. Dia 20 di yüli te ku 19 di ougùstus bo por manda bo diseño den. Pa mas informashon bishitá www.emblema.cw i e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou. Un emblema patriótiko ku ta representá Kòrsou. Pero kiko ta patriotismo? Pa ami e ta nifiká sa ken mi ta, konosé mi historia, mi kultura, mi rais. Dor di sa esei mi ta oumentá mi outokonfiansa i mi outoestima. Mi ta saka lès di pasado pa analisá mi presente i plania mi futuro. Mi ta haña sumamente importante duna un kontribushon na mi pais, buskando forma di koperashon i union ku otro paisanonan, pero semper salí for di mi propio opinion. Sirbi komunidat ta sumamente importante pa un hende patriótiko, pero semper basá riba normanan étiko manera amor, Rèspèt pa otro, derechi humano. Patriotismo pa mi ta nifiká emansipá mi mes. Na mi pareser, kada granito ku nos duna na nos pais ta nifiká tambe yuda, motivá, inspirá, balorá i stima otronan den nos pais. Kada un di nos, abo tambe por hasi esei na bo manera. Kiko ta hasi abo un persona patriótiko? Bon dia y bon bini na tur presente y na miembronan di prensa cu t'ey presente den e conferencia di prensa awe, kuater di augustus binti 22. Bon bini na tur esnan cu t'ey presente tambe a traves di radio, television y e diferente plataformanan social. Topico di e conferencia aki ta Terminacion di e structura di Covid 19. Orador pa awe meinta ta Señor Gilmar Pisas, nos Prome Minister, Señora Dorothy Pieters Janga, Minister di Salubridad, Medio Ambiente y Naturalesa. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister, Señor Pisas. Danki Corinne. Mi cuminsa yama un felis mainta na tur cu ta scucha nos via di un of otro medio di comunicacion, miembronan di prensa cu ta presente tambe un felis mainta. Awe nos ta bek despues di un temporada basta largo relaciona cu Covid. Awe nos ta duna un rekuento kòrtiku i tambe kon ta sigui. Nos sa tambe ku Covid a hasi hopi daño na mundu kompleto di kual nos no tabata un eksepshon. Covid a trese hopi amargura, doló, kiebro di famia, pèrdida di trabou. Esun mas doloroso, kaminda hopi di nos hendenan a fayesé, prinsipalmente nos grandinan. Tabata un lucha tenas ku nos a hiba ku awe nos por bisa ku nos a bini bek hopi fuerte relashoná ku esaki. Nos no ta kla, pero a lo ménos nos ta por duna e krísis òf a lo ménos kon ta trata ku Covid un otro dimenshon. Si nos wak nos situashon aktual en komparashon ku seis shete luna atras, nos por bisa ku no tin motibu pa nos sigui bisa ku nos ta den un krísis. E artíkulo unu di e Rampenbestrijding ta bisa bo klaramente ku e situashon no ta komo tal i di kual bo tin ku deeskalá i bai un otro direkshon. Anto e direkshon ta enserá ku ministerio, òf den kaso di minister di salú i su ministerio ta kuminsá haña e responsabilidat pa loke ta trata e krísis aki. For di awe, kuater di ougùstùs binti 22, ta e último konferensia di prensa por lo pronto. Mi ta spera keda asina ku mi ta pará aki komo opperbevelhebber ku ta na kabes di e tim di krísis Covid 19 di Kòrsou. Kòrda nos a bisa ku si nos wak tòg mundialmente ke ta bai na Kòrsou, lasta e Merka, Hulanda, tur a mustra ku tin un subida basta drástiko den sifrasnan di Covid. Aki na Kòrsou tambe tabata mustra esei, pero esei tòg a resultá di ta positivo, den sentido ku e tei e ta fluktuá, pero nos tin ku sigui asumí ku Covid no ta bai for di mundu. Nos a hiba un otro invalshoek, fe tempo ya nos a bisa cu e meta ta pa nos yega un caminda cu nos ta deescala completamente pa loke ta trata esaki y awe nos ta haci esaki. Prome cu mi duna mi colega palabra pa splica e plan con nos ta bay haci esaki, mi ke pasa cu boso antoh den e recapitulacion di e pandemia na Corsou. E prome slide. Si nos paga tinu bon, 13 di mart 2020, Kòrsou tabata den estado di krísis. Despues nos a sigui mart 2020 pa mei 2022, maneho di krísis via di opperbevelhebber i struktura di desaster i tambe duna guia na komunidat. Despues nos a bai over na 31 di mei 2022, gobièrnu a anunsiá diferente medida di de-eskalashon i awe, 4 di ougùstùs 2022, terminashon di krísis Covid 19. Bo sa mester kòrda no mester a bai sigur dos biaha parlamento di kual mi a pidi nan pa nos por alargá e aspekto di lei di emergensia di kual tambe nos a bisa nan nos ta bai traha basta duru pa evitá ku den futuro nos tin hasi uso di un medida basta pisá asina aki esei tambe nos ta bezig kuné ku Basta forsa pa esaki por bin kla pa eventual nos ta prepará kontra un siguiente pandemia ku asotá nos pais. E siguiente slide nos ta bai over di medidanan di deeskalashon entrante 31 di mei 2022, terminashon di lei di emergensia, adaptashon maneho di tèst, maneho karentena i isolashon, Terminashon investigashon di fuente i kontakto di kontagio. Bakunashon di masa a bira kuido regular. Siguiente slide. Terminashon struktura di krísis sentralisá Covid 19. For di djaweps 4 di ougùstùs, Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, mi kolega banda mi aki ku tin sigui ta bin duna splikashon di e plan, ta enkargá ku Covid 19. Kaminda ta nesesario, manera nos ta hasiendo semper, ta traha ku otro ministerionan. Ministerio di GMN ta sigui monitoreá indikadornan, lo mustra na ki momento mester sentralisá. Einan mi ke bole para ketu pa nos ban komprondé mensahe bon kaminda kada hende tin ku karga su responsabilidat pa nos ban evitá ku nos ta bole kai den e sirkuito aki ku nos ta haña nos ta bai aktivá tur lokualnan ku tabata den in place. Ban komportá nos mes, sigui tene E distancia pa bo mes, si eventual caminda bo ta haña bo tin un usa mondkapjenan foral principalmente den avionnan na momento cu tin biahenan caminda bo sa sigur cu tin e ayo ey di cual bo tin cu proteha bo mes for di dje, eseynan ta diferente punto cu nos tin cu tene cuenta cune. Mi ke terminá dor di yama danki segun na e tim òf tur miembro di e tim di krísis i otro hendenan ku a yuda durante e periodo aki i a traha inmensamente hopi ora na kombatí e krísis aki. I tambe ku e deseo pa nos tur na Kòrsou sigui kuida pa nos no mester eskalá pa ku e struktura di krísis pa kombatí Covid 19. Bisando tur esakinan, so no tin mester hasi largo, so tin basta miembro di prensa cu lo tin nan preguntanan, palabra na bo, Cory. Danki, Prome Minister. Nos ta pasa palabra pa nos siguiente orador, cu ta señora Dorothy Pietersianga, nos Minister di Salubridad, Medio Ambiente y Naturalesa. Señora. Danki, Cory. Un bon dia na tur cu ta siguiendo nos via di tur e medianan di comunicacion. Manera nos Prome Minister a bisa nos Opperbevelhebber, for di maart 2020 e pandemia di Covid a dal nos hopi duru, tantu riba e area médiko, sosial i ekonómiko. Hopi persona a wòrdu kontagiá ku e vírus SARS-CoV-2. Mester a tuma diferente medidanan durante e último dos añanan pa kontené e vírus aki na Kòrsou. Pa protekshon di nos komunidat a bini ku bakunashon masal, poniendo hopi mas atenshon na esnan mas vulnerabel pa e malesa Covid 19. Resultado di esaki ta ku mas ku 99 mil persona a risibí nan dos bakunashon i mas ku 46 mil persona a haña nan booster shot. Durante e periodo di 2 aña nos a konosé diferente ola di kontagio, unu mas severo ku e otro. Lamentablemente, mas ku 280 persona tambe a fayesé. Un kombinashon di medida, manera vakunashon i variantenan ménos violento, ta permití nos pa yega na e fase kaminda nos por deeskalá totalmente. Pa asina, nos por kontinuá di biba mas normal posibel. E bahada di kontagionan drástikamente a pone nos yega na e konklushon ku nos no tin nesesidat mas pa tèst masal, pa vakuná masal, pa apliká e bron- en contactonderzoek i tampoko no tin nesesidat di tene medida obligatorio pa públiko general. Esaki ta trese kuné, ku vakunashon por bai bèk den kuido regular na GGZ, antes yamá GGD. Manera nos Minister di Asuntunan General a kaba di informá, a terminá e struktura di krísis. Esaki ta enserá ku e parti di monitoreo i di prevenshon ta bini bèk i ta kai kompletamente bou di responsabilidat di nos Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa. Awor kon pa nos ban sigui. E Departamento di Infectieziekten, asina yamá IZB, i esun di Epidemiologie en Onderzoek, AP, lo sigui duna informashon na komunidat riba base kontinuo usando diferente plataforma di komunikashon. Mi ke enfatisá ku e mesun profeshonalnan aki a produsí tur informashon den último 2 añanan ku a pasa ku nos por kompartí ku nos pueblo. Pero tambe ku por a guia nos den e forma di duna informashon kon pa prevení. Pa por monitoreá, profeshonalnan di GMN huntu ku esnan di CMC, ADC i CHV tin e tarea pa vigilá i desaroyá e desaroyo di e vírùs di Covid 19 pa por konsehá i alertá pa por eskalá si ta nesesario na tempu. Pa hasi esaki, lo hasi uso di diferente indikadornan manera kuantu kontagiado tin pa dia òf pa siman, kuantu hende a drenta hospital, ta den hospital, kuantu hende ta den kuido intensivo, kuantu personal di e institutonan di kuido ta kontagiá. Esakinan ta algun di nan ku nos ta tene kuenta kuné. Nos mester realisá ku kuido di e pashènt di Covid 19 mester sigui haña atenshon serka e diferente profeshonalnan di kuido i instansianan i instansianan di kuido. GMN lo sigui duna direkshon na esaki, pero tambe no na e kuido mental ku e pashèntnan i nan famianan a pasa den, direkto òf indirekto dor di e pandemia di Covid 19. Nos di GMN lo sigui duna informashon riba un base regular, usando diferente plataforma di informashon i komunikashon pa mantené e komunidat di Kòrsou bon informá. Asina nos komunidat por keda alerta riba e viro di Covid 19 ku no a bai ainda. Mi ke bai un ratu riba bakunashon. Ta asina ku bakunashon pa Covid 19, inkluso booster i herhaalprik, ta posibel tur djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè di ocho or pa 12 or pa i di mitar i dos di mèrdia pa sinku or djatardi na e Servisio di Salú Públiko di Kòrsou, ántes GGD, Departamento di Infectieziekten en Bestrijding, dus IZB. Por traha un sita via di e number di telefon nuebe tres kuater sinku òf por walk in na Piscaderaweg 49 Zakito. Òf e tim mobil ku ta riba kaya ta pasa pa duna servisio ambulante, por ehèmpel na e pashèntnan ku no por sali fi kama òf ku ta keda ta biba den un di e institutonan di kuido kaminda nan ta hospedá. Ke men di pa e tipo di hendenan e tipo mobil ta e tim mobil ta sali bai serka nan. Mi ke rekordá e pueblo en general pa sigui apliká e siguiente prekoushonnan i medidanan di higiena. Mantené e distansia di dos meter tanten ku bo por. Ta konsehabel pa bisti bo tapaboka foral ora bo ta den kamindanan ku tin hopi hende ku por ta kontagiá i bo no ta rekonosé ku nan ta malu. Dus usa bo tapaboka. Ventilá e espasionan será ku regularidat. Mantené e reglanan di higiena na momentu di tosa òf nister. Si bo ta sinti síntomanan ku ku ta relatá na covid, bai bo dòkter di kas. Hasi bo sèlftèst. Informá bo dòkter di kas na momentu ku bo kuminsá sinti bo kurpa hopi malu pa e por aktua ora ta nesesario. Laba man ku awa ku habon mas tantu posibel. Kuida nos grandinan i e personanan ku tin un malesa króniko pasobra nan ta esnan vulnerabel. Purba mas mas tantu posibel pa tene aktividatnan i eventonan den aire liber i, di bo parti tambe, partisipá si por mas tantu na e aktividatnan den airu liber. Por último, e Ministerio di GMN ta responsabel pa evitá i kombatí rísikonan di salú públiko di Kòrsou. Den kaso di un menasa surpasá e indikadónan ya menshoná, ami komo Minister di GMN lo informá i konsehá Minister di Asuntunan General pa dekratá un situashon di krísis kaminda e maneho lo bolbe bai tuma lugá di un forma sentral i multiministerial pa medio di e struktura di desaster, igual na e situashon di e último dos añanan. Mi no por terminá sin yama danki di kurason na tur e instansianan ku a sostené GMN i a traha den estrecho koperashon ku otro pa nos por a kontené i kombatí e vírus di Covid 19. Tambe na tur e entidatnan di kuido i tur e profeshonalnan i boluntarionan di den gobièrnu i den sektor privá. Pa e nan tur mi ta yama danki pa un trabou tremendo hasi. Danki di kurason. Por Danki. ultimo, despensa, shownan laga nos ban sigui kuida nos mes i nos sernan kerí, pa nos por evitá tur sorto di otro problema pa nos pais. Danki. Danki, minister. Nos ta ban pasa over pa e seshon di pregunta. Pa e seshon di pregunta, nos tin señora Iraliz Jansen, hefe di Departamento di Infectieziektebestrijding, señora Yaskara Halabi, di Departamento di Epidemiologia i Investigashon, señor Sharlon Merford, sekretario general di Ministerio di Salubridat, i señor Leslie Fer, hefe di koordinadó di tim di krísis. Nos ta pasa pa e preguntanan. Bo tin un máksimo di tres pregunta. Sala ta yen, konsiso, direkto. Bon, meneer Pieter? Sí. Bon dia. Mi tin un pregunta, dos pregunta pa señora. Señora, kiko kiko lo ta e maneho ori pa loke ta entrada di strañeronan? Lo bin ahuste den adaptashon den esei tambe òf esei lo keda meskos? Ki señora bo bisa mi esei? Esei en prinsipio lo bai keda mesun kos, pero mi ta pasa e palabra pa, abo ta kontesta esei? Sí. Aktual, Bon dia Shona. Aktualmente no tin niun kontratempu mas pa hendenan drenta nos pais. Esei a wòrdu kitá for di sí. Ke men di tur hende por drenta sali i ademas mayoria gran mayoria di pais òf tur tur pais básikamente a kita e restrikshonnan di biahe. Ok, ok. Mi tin un pregunta mas pa señora minister. E señora for di algun dia pasá for di Hulanda a anunsiá kaba ku tende ta bai tin un di dos buelta di di bakunashon i ku esei lo bai konta inklusive pa Kòrsou. Asta a menshoná un fecha di un di sèptèmber ku e ta kuminsá. Ki señora bo bisa mi djesei tambe? Nos ta den deliberashon ku Hulanda over di esei, pero mi ta pasa e palabra e ora pa señora Irales. Sí, danki minister. Bon dia na tur oyentenan. En bèrdat, manera Hulanda publiká, nan ta bezig ta bai kuminsá ku nan programa di di sinku vuelta eigenlijk, e di sinku bakuna na Hulanda per un di sèptèmber. Manera minister a indiká, nos ta den palabrashon ku Hulanda pa wak e mihó struktura pa ku e pais Kòrsou. Ku esei mester bien place, si no, kiko ta e mihó pa pais Kòrsou. Nos tin ku tene kuenta ku na Hulanda bo tin e seizoen, kual ta herfst ta bai drenta, anto e semper bai Hulanda sa ku ora ku e periodo ei ta drenta ta birando friu, nan tin mas kasonan di grip, riba esei tambe nan ta aktuando. Pero pa nos ku ta pais Kòrsou, nos ta den deliberashon pa wak un ke otro pa ku esei. E ora nos lo bai usa e mesun blueprint ku a apliká pa Den e periodo di crisis of? Ke men ya tur e kosnan nos ta bezig aktualmente kuné, ke men di pero nos lo informá na su debido tempu kiko ta e struktura i si ta bai bin un struktura pa ku esei. Nos tin ku wak ku si e ta nesesario pa pais Kòrsou. Manera mi a bisa, Hulanda no sa tin herfst, bo tin e kontagionan di grip, ke men di nan ta tene kuenta ku eseinan, p'esei nan hasi nan anunsio. Pero nos ta den komunikashon pa wak kiko ta konta pa pais Kòrsou. Danki. Wanneer Rifaela? Bon dia. Si nos wak un tiki dilanti awor aki, kasi sigur aki dies di sinku aña no hende mas no sa kiko e krisis ei a kome i bebe, kiko covid diesnuebe a nifiká. I si bo wak historia den Kòrsou nos tin tendensia di biba pa e momentu ei i lokual ku bin despues hopi hende no por konta bo ke a sosodé. Netamente p'esei e pregunta ku mi ke hasi hoki ta na Minister Presidente òf na Minister GMN, si ta bai bini maske ta un dokumento kaminda en breve ta pota riba un rei kiko Covid diesnuebe a nifiká pa Kòrsou, kua ta e puntonan mas ferfelu, ki tipo di desishonnan a tuma, etcetera, etcetera. Dikon mi ta hasi e pregunta aki? Netamente pa lokual mi a bisa ku nos tin e tendensia pa biba pa awe. I mañan ku Dios ke, aki dies di sinku aña no hende sa kiko sosodé. Bon, lokual mi por bisa ta ku entretantu ya dos dokumento a wòrdu traha i e di tres ta in de mak, di kual dos tin a bai parlamento kaba, esun di tres ta wòrdu traha. Bo mi ta kere, skuchando bo punto di bista, mi ta kere nos haña un idea un tiki mas leu por ta pa nos formalisá esaki den un buki, ban bisa, ofisial kaminda e rinana nos lo por pone tur e detayenan ku pais a pasa den. Pero, cual mi por bisa ti ta, tur e dos pianan ya caba ta tin e evaluacion y di cual esey ta wordo pone riba papel, anto awor ki ta traha na esun di tres. Ke men, lo mi tuma e punto di bo hopi na consideracion cu nos por yega den e direccion. Danki. E ora mi segundo pregunta ta, alblief? Oké. Un felis dia na un i tur, tambe ku ta sigui e programa. E Landsverordening Rampenbestrijding i Crisisbeheersing ta bisa tambe ku dentro di seis luna despues ku Minister di Asuntunan General kanselá e situashon di krísis, Minister mester traha un evaluashon, dokumento di evaluashon, den kua bo ta haña tur e leermomentonan, e kosnan ku nos a siña for dje. Pa ku e krísis ei, anto e tin ku mand'é Staten tambe. Esei tambe nos ta kumpli kuné. Riba e parti ei, Minister a bisa kaba tin dos raportahe trahá kaba di kiko tur nos a siña den e krísis, kiko tur nos a hasi. Anto e dokumentonan tambe a bai Parlamento tambe. Tin di tres hende mas ku Minister duna opdracht tambe pa traha riba dje. Dus lo bai bin dos dokumento mas, e di tres raportahe, tussenrapportage nos ta yama nan. Anto e lokual lei ta bisa, bo mester traha e evaluatierapport tambe pa ku e krísis. Ok, danki. Si. E ora ei mi di dos pregunta ta, esaki no ta bai direktamente riba e krísis aktual, pero tòg nos ta den un fenómeno nobo ku lanta kabes ku ta monkeypox. I nos tin minister di GMN, minister presidente tambe kinan presente. Den e kuadro ei mi pregunta ta, kua ta e trayekto ku gobièrnu ta sigui pa loke ta trata esei? Loke ku nos ta hasiendo awor aki na GMN, nos ta bezig ta monitoreando monkeypox na Kòrsou. Manera bo mes sa, rònt mundu bo ta tende di diferente paisnan kiko nan ku nan tambe ta monitoreando i kiko ta nan resultadonan. Loke ku mi por bisa te ku awor aki, nos no tin ningun kaso di monkeypox na Kòrsou. E ora ei, mi di último pregunta ta na Minister President. No tuma e komo un kustumber ku semper ora mi tin e tipo di preguntanan mi ta dirigí mi dirèkt na Minister President. Minister President, mi a tuma nota ku hopi hende ta bayendo for Kòrsou. Tin ta bisa ku nan ta bai Boneiru, otro ta bisa nan ta bai Hulanda. Anto mi ta haña tòg e situashon ei ferfelu pasobra e ta debilitá nos grado organisatorio. Mi ta haña tòg un punto asina di di esensia ku den e konteksto aki mi por laga di hasi pregunta ei. Ami mi ta puntra mi mes hopi bia kiko lo tin ku hasi. Ami ta mi tin un par di pensamentu pasobra hopi hende ta tum'é un momento pa duna kritika, pa bisa kosnan ku ta bai robes, pero ami ta konvensí ku mester tin un trayekto kaminda ku bo ta envolví mas tantu hende riba un par di área ku bo ta kere ta importante. Pasobra ora bo nos nos por sinta laga kosnan bai, anto hopi hende subi avion bai, etcetera, nos grado organisatorio ta bai atras, situashon di bida ta kambia, etcetera. Minister President, kiko bo ta pensa di un trayekto ku tin, nos a bisa un sinku punto, un sinku punto ku di un manera òf otro nos tur ta komprometé pa hasi algu kuné. Un di e puntonan mi ta kere tur hende sa ku mi ku mi tin ta sigur ta e punto di limpiesa, ku mi ta kere ku ta un punto sentral, ku riba e punto ei bo por uni hopi pensamentu mas. Pero un ta esei, tin mas punto mi no ta papia di nan awor aki, pero e e idea, e pregunta ku mi ta hasi den e kuadro ku mi ta mira kuantu hende ta bayendo for Kòrsou aki i Ya, ta un kos ku ta doloroso. Kiko nos por hasi, kiko gobièrnu ta kere por hasi ku nos por bin ku mas un sinku punto di urgensia ku bo ta envolví e pueblo di Kòrsou direktamente den dje? Bon, lokual mi por bisa bo ta e eskogensia ku ta sosediendo awor aki kaminda tin un éksodo masal, pasobra ta un éksodo e ta bèrdat di nos yunan di tera, el a sosodé semper. Awor aki pa nos tambe ta di preokupashon. Nos situashon ta ku tin sierto kompanianan, empresanan ku nos tin duna un empuhe pa nan por habri. Un di nan mas grandi ta esun di nos refineria. Nos ta perdiendo enanan bastante hende di kual a bai establesé su mes otro kamindanan. E klase media, pa mi por bisa bo esei, nos no tene mas na Kòrsou. Anto. manteniendo habiendo refineria i tambe otro ideanan ku nos tin pa loke ta trata mi ku den online gambling mes kaminda nos ta bezig awor pa regulá esaki kiwal empresanan ta wòrdu pidí pa nan establesé na Kòrsou tambe bo ta bai trese un otro klase un otro dimenshon di ekonomia. Anto eseinan tur huntu ta pone ku e klase ei ta keda Kòrsou pasobra pa loke ta trata horeca i konstrukshon tin trabou de sobra pero E parti mediano ei, esei nos no tene. Esei nos tin un trayo dje ku ta un punto di lansa mas mas importante. Di dos, kòrda bon, nos mester trese invershonistanan kaminda bo ta haña ku nan ta wòrdu insentivá pa por invertí na Kòrsou. Esei tambe ta wòrdu traha na e momento aki. Pa loke ta trata e Ministerio di Finansas, of den e caso aki Minister di Finansas tambe ta trahando en extenso riba dje pa por haci el cada bia mas atractivo. Nos a duna incentivonan caba, di cual ta tin cierto criticanan esey no bo ta keda haya semper cu ta stroba nos pais. Anto locual ta trata nos turismo tambe tin cu engrandece esaki, esaki ta pone cu hende ta keda. Anto si bo wak afo, afo tin mas, na e momento aki tin mas. Posibilidatnan di trabou ta trabou ene nan mester, anto esaki nos ta trahando riba dje. Ta kreando esaki pa bo mes tin komprende e retraso, komo a bisa hopi bia akinan, sosial, finansiero, den e kuadro di manera bo ta bisa nos pais, nos infrastruktura ta dje grandi ei ku e inhaalslag ta bay tuma tempu. Anto esei ta nos Pa mi yam'é e faktor di riesgo ku nos ta haña ku hende ta haña ku e no por warda mas. Anto esei ta pone ku ta skohe otro direkshon, otro pais pa bai establesé. Manera bo mi sa, awor ki Boneiru ta booming, e ta ofresiendo diferente, un diversi, un diversifidat loke ta trata nos ekonomia. Esei ta pone ku hopi hende bai establesé nan. Awor ki nos tin den dos aña, si mi no ta erá, Basta hende, segun mi ta 2000 of mas, a establece su mes na Boneiru, cu ta trece cu ya caba ta mira cu e competencia di nos pais bisiña aki a bira hopi mas grandi. Kiben, nos ta traha na riba dje, pero e ta tuma un tiki mas tempo cu nos a premira. Nos a caba e haci apenas un aña den esaki, pero e di cinco factor cu ta masha masha importante ta e pueblo cu tin cu Ban traha pa, kon bo ta bisa e palabra? So mi ke bisa e palabra robes, pero kontan, ban lanta nos nivel di enseñansa, partisipá aktivamente den dje, pasobra lokual ku ta bini ta un tsunami di prosperidat pa e pais. Anto si nos no tin e hendenan ei in place, pa mi kue e mundu di online gambling ku ta bai trese hopi fondo pa Kòrsou, Si nos no tiene nan prepará den e parti di IT, den e parti di merkadeo, den e parti di diferente puntonan ei, ta haña nos ta buska dje afó. Entonces esei ta nos miedunan, anto esnan afó kuminsá prepará tòg pa aki par di tempu nan por bin bèk i establesé nos pais, pasobra mas tantu nos kantidat di habitante krese, nos ekonomia ta bai dilanti mesora. Pero si bo wak e sifranan si, den tur e lokual ku ta pasando ku nos aki e sifranan ta ta positivo, bo mester mira klaramente ku ekonomia Casi pa bini bini tres a pronostica cu e ta bay crece, no obstante nos a sali for un crisis, anto esey ta mustra e parti positivo cu nos ta trahando den e direccion, pero bo bo punto ta well taken cu nos tin un nos ta sinti nos toch wel un tiki preocupa cu e exodo aki, anto mester bin un stop, anto e stop ta dat nos tin un traha mas lie posibel, of awor cu ta sinta na gobierno pa. Esakinan por por engrandesé su mes. Danki, meneer. Siguiente persona ta meneer Guribaldi. Mi kier a pidi pa por fabor tene e preguntanan conciso y directo. Guribaldi? Sí, felis meinta na cada un presente y un felis danki pa e oportunidad. Mi ke haci toch mi pregunta, mi no sa si minister Pisas lo por contesta mi of señor Fer, señor Fer. Mi pregunta ta basicamente lo siguiente, crisis, e team di crisis of e covid aki a costa nos bastante placa den su den su totalidad, anto mi ta kier a sa eigenlijk cuanto cen el a costa nos den su totalidad, anto cuanto cen a gasta, anto cuanto cen a sobra. E ta un pregunta tiki dificil, mi no sa si. Si, si, mi sa, mi sa esey ta e ta hopi dificil pa nos duna bo cifrasnan den momento aki. Locual si mi por bisa bo ta cu esey tambe ta un di e motibonan cu nos a pensa riba dje pa nos por yega un caminda cu nos ta stop e parti di keda yama covid como crisis. Pasobra si bo mes sa ora cu bo yam'e como crisis si bo cue cuerpo policial mes ya caba enanan e sumanan cu nos tin cu paga pa loke ta e servicio nan ta duna ta costa nos double pasobra. Nan tin ku traha den sirkunstansianan ku ta abnormal. Esei tambe ta algu ku nos evaluá. Anto dado momento si bo wak tambe den e kuadro di e invershonnan ku a wòrdu hasi den kuadro di GMN mes ta un basta invershonnan basta grandi. Ke men si bo wak pasado tambe bin ariba invershonnan pa loke ta trata CEOS tabata kasi nuebe miyon. Ke men bo asina ei si bo sigui hasi e rekuento ei bin ariba Mi ta kalkulá ku nos mester ta labando den e dos aña minimal aki den un sinkuenta mion kunta mas ku lokual ku a wòrdu invertí pa loke ta trata e aspekto finansiero den den aspekto di covid. Entonces esei ta algunan sumanan kuantioso ku nos tin ku kabe hasi investigashon pero mi ta garantisá bo ku ta sumanan hopi grandi ku a wòrdu hinká den e aspekto di covid aki den E afan si, pasobra bo tin ku hasié pa protegá e komunidat. Kebé mi ta papia mes di e lokualnan ku nos a fia ku nos lo tin ku paga bèk ku ta kasi un miliard. Kebé bo mes ta komprendé ku ta sumanan basta grandi. Kebé esei ta part, pero bo kohe Kòrsou nos mester ta sinkuenta mion òf mas ku Kòrsou mes a invertí komo pais. Si no e ta hopi mas tantu. Si bo wak mes ki ta kosta KPC pa luna, nos ta nos ta bula kasi doshen mion si bo kont'é pa loke ta trata e dos añanan aki. Pero mi kier a tòg puntra, den parti di Cuerpo Policial kiko e tin di haber ku ku nan ta tin un debe òf algu? So boso ta bisa ku boso nan a kosta nan sèn, asi manera mi ta komprende mi sa ki ki boso por splika di e parti kon bin nan tambe tin ta parti di e gastu? No wak, e ta fásil bo komprende, mi trata di splika e mas simpel posibel, na momento ku bo dekretá krisis, Cuerpo Policial su regulacionnan ta bisa bo cu den cuadro di crisis bo tin cu wordo paga X bedrag. Mi no bisa mi e bedrag, mi por bisa e bedrag for cabeza awor aki, a lo menos bo tin cu cada dia cu nan traha nan tin wordo paga segun mi dobel, anto si cada overtime cu nan wordo traha tambe ta conta den cierto por ciento. Dor bo wak esey ya caba ta un suma basta grandi cu Gobièrnu di Kòrsou, ounke ta for di presupuesto di di KPC, e ta wòrdu saká, kasi ku ta surpasá esaki ku bo mes ta mirando awor aki. Mi duna un ehèmpel, no tin fondonan awor aki ni pa ku bataya, bo mes ta mira esei, ke men pasobra e fondonan ei a wòrdu dediká na kombatimentu di e medidanan ku nos komo gobièrnu, òf den e kaso aki gobièrnu a tuma Den kuadro di krisis. Anto esei ta pone ku nan ta tin ku traha èkstra. Mi ta bisando esei so, mi ta bisando e otro departamentonan. Ke bo komprondé ku e ta e ta kostando basta un dineral ku dado kaso awor ke Kuerpo Polisial ta yega den e partinan ku e no por kumpra outo, e no por hasi nada di eseinan ku ta eseinan nos tin ku hasi. Uso di dje awor ki for di otro fondonan por por yega na esaki. Dis mi ta da bo ehèmpel, bo asina ei mi por duna tantu ehèmpel den kuadro di timnan di bakunashon, timnan di AP, tur esakinan ta timnan ku nos ta tin pone in place pa por a kombatí e krisis aki, e struktura di krisis riba su mes tambe tur huntu a kosta hopi hopi plaka. Anto ora ku bo de-eskalá esei ta kuminsá bai bèk na normalidat, anto esei Por ta sigui kuné. Nos ta deskalá for di 31 di mei 2022, pero awor aki e parti ofisial ta tuma lugá ku nos no ta konsiderá e pandemia aki komo krisis. Nos ta bai bèk na e reguliere dienst wanneer un por ehèmpel bo hay un grip, bo ta bai dòkter bai atendé, anto esei nos ta konsider'é ku semper i kuando ku si pasa algu nos ta bai bèk na e struktura, pero pendiente pa ku esei. Meneer Melfor tambe kere reakshoná? Sí, danki en un felis merdia. Ta korekto manera mi empresa a indiká, pero ta bon pa nos enfatisá un ratu ku bèrdat ku ta basta invershon kuantioso a bai pa kombatí e pandemia. Nos a papia un ratu i mi empresa a papia riba e parti di invershon di Kòrsou, pero nos no tin ku lubidá ku den Reino nos a haña hopi sosten riba e parti di Personal di spesialisá ku a yuda hospital. Tur e partinan tambe di bakuna. Nos tin ku tene kuenta ku tur e bakunanan ku Minister Dorothy Janga a menshoná, mas di nobenta hende a haña nan prek, booster prek, mas ku sesenta i piko hende a haña nan prek, ta bakunanan ku nos a haña gratuitamente. Esei tambe nos lo bai pone den e rapòrtnan kaminda por tin un bista. Ta un bon pregunta bèrdat pa nos tin un bista kuantu e pandemia a sali nos direktamente, pero tambe indirektamente dor di sosten dor di e forsa di Reino. Sí, mi ta bai pa un mi sí último pregunta, danki Corinne. Tòg mi ke mi ta preokupá na un banda lokual ku señor Rafaela a bisa un rato riba e asuntu di monkeypox. Mi a puntra señor Gerstenbluth e asuntu aki kaba. Mi ta tòg kere sa si gobièrnu di Kòrsou, mi ta puntra. tantu un respuesta di minister di GMN i tambe minister president i tambe si ta posibel otronan ku ke reakshoná reakshoná riba mi. Nos ta prepará si dado kaso monkeypox yega, anto kon nos ta ban nos ta kiko nos por ta bai hasi? Nos tin ku bai bakuná? Por splika mas mihó amplio kon gobièrnu gobièrnu ta prepará e pueblo di Kòrsou pa monkeypox? Splika, anto den kaso ku e ta tin ku bai mas intensivo mi ta pasa e palabra pa señora Jansen. Pero wak, monkeypox mi ta kere ta importante pa bo sa ku monkeypox ta un de tiponan di di pòk. Meskos ku nos tin sende paga, nos tin herpes, eseinan tur ta tipo di pòk. Anto monkeypox tambe ta un di nan. Awor, e kos ta ku monkeypox nos no tabata tine na Kòrsou, anto awor kila drenta. Loke nos tin ku hasi ta pa kuida pa evitá ku e ta bai plama. Monkeypox ta pega dor di kontakto hopi íntimo, anto esei ta pone ku bo por tine. N'e momento ku bo haña síntoma, e kos di mas mihó ta pa bo mèldu na bo dòkter di kas i via di bo dòkter di kas tèstnan por wòrdu hasí pa sa sigur ku ta monkeypox bo tin, sí òf nò. Anto ta esei ta loke mi a bisa awor i te ku awor aki Kòrsou no tin ningun hende ku a tèst positivo pa monkeypox. Ta bon pa mi bisa ku monkeypox en kontrario na covid bo monkeypox bo no ta muri di monkeypox fásil. Un persona ku haña monkeypox i su sistema di imunologia ta hopi abou, anto den e momento ku nos ta pensa por ehèmpel na hendenan ku HIV, un tipo di hende si òf hendenan na estado, hendenan sigui e monkeypox por ta peligroso pa nan. Pero nos ta monitoreando e, nos ta dunando informashon na pueblo pa nan sa ku na e momento ku bo tin símtoma ku ta parse monkeypox, bo tin ku akudí na bo dòkter di kas i via di bo dòkter di kas tèstnan tin ku wòrdu por wòrdu hasi pa por saka afó si ta monkeypox bo tin si òf no. Sí, pero na Spaña ku Brasil ya kaba a konstatá bastante hende morto dor di monkeypox. Nos mester bai wak tambe ta de kiko ta e motibu ku nan a muri, kiko ta dikon nan a muri i hopi bia ta hendenan ku nan sistema immunologi ta kota hopi abou. Mi no sa ku señora Iralis por voeg bij? No. No? Oké. Meneer Nobrega. Moni, na Minister President Rodney Presidente, mucho hopi nomber. Mi prome pregunta djis pa mi sigui riba e tema di monkeypox djis un asesino. Wak kisas no tin un un kaso detektá na Kòrsou etcetera etcetera. Pero tin medidanan básiko por ehèmpel pasobra meskos ku covid al fin al kabo si e yega Kòrsou probablemente ta bai ta atraves di aeropuerto. Tin akinan un medida masha simpel ku segun ami no tin no di kosta sèn, un kòntròl gewoon manera bo ta bakuná kontra monkeypox anto bo tabata den kontakto ku ta un medida por ehèmpel ku ta keda apliká na Colombia. E no ta kosta hopi sèn pero ta un pregunta ku nan ta hasi nan na frontera. Papia internamente i wak kiko por hasi kuné un komunikashon ku e sobranan tambe ku ta traha den un multiteam pa wak kiko ta e mihó forma pa hasi el. Aktualmente no tin e motibu pa nos hasi el ainda, pero nogmaals nos ta sigui monitoreando pasobra un bia mas un hende e no por mira adelantá ku e tin monkeypox si e no tin símtoma. Den momento ku e tin símtoma i naturalmente den momento ku bo tin kontakto Hopi hopi ku diferente hende pareu, na nos bisa asina. Keda vul an? Si. Si, anto mi ta wak kori un tiki pasobra e topiko djawe ta covid. Dus, no, pero manera ku minister a informa debidamente nos lo komunika e asuntu di pa ku Colombia ku bo menshoná por ehèmpel nan ta puntra bo si bo tin un bakuna kontra monkeypox. Laga nos papia asina aki. Bakuna pa smallpox si na mundu. Smallpox ta hopi verwant, e ta famia di monkeypox. No ta asina ku tin bakuna di monkeypox pa tur hende, pasobra no ta nesesario tampoko. Nos a bini for di covid, tur hende ta pensa, hey, covid, awor aki monkeypox, ta dos totalmente kos diferente for otro. Tur dos ta virus si, pero e manera ku nan ta transmití ta full otro. Manera minister a indiká tambe, e monkeypox ta hopi leve, si bo tin un bon inmunidat, si bo ta bon, niun problema. Kasi duende ta muri di dje, probablemente si asina ta e kaso ta ku hendenan a muri na Brasil ta hendenan ku por ta tin un sistema inmunológiko hopi malu, podisé HIV nan ku no ta wòrdu tratá, etsetera. Pero pa ku monkeypox esei no ta e kaso ku nos mester ta alarmante manera pa ku covid ta full un otro un tipo di di virus ku ta wòrdu transmití na un otro manera. Ministerio di GMN ta informá debidamente na su debido tempu kada bia e informashon nesesario. Paso por ehempel dia 23 di juli ultimo, den momento ei Organisashon Mundial a deklar'é un Public Health of Emergency Concern internashonalmente. Esei debidamente nos a informá tambe na momento ku esei a tuma lugá. Asina stap pa stap nos ta sigui informá komunidat debidamente na e momento ku ta nesesario pa haña informashon. Permití mi ora un vervolgvraag. Ke men no ta manera hopi hende ta spekulá awor aki ku ta bin henter un kampaña di bakunashon kontra monkeypox etcetera. Otro kos for di covid. Laga nos. No, pero ta duidelijk pa Sí, pero ta duidelijk. I Ministerio di GMN debidamente ta informa, ta tene komunidat n'e momento debido e informashon ku ta nesesario. No, anto mi siguiente pregunta si ta bai over di covid, mi ta kere probablemente mes ta dòkter Iralis Jansen lo ta bai por respondé esaki. Na Hulanda a papia di dos senario den e siguiente buelta di bakunashon kontra covid 19. A papia di dos senario, kaminda e promé senario ta ku ta wak e gruponan di riesgo haltu promé, anto alabes ta bai tin un kampaña adishonal pa hendenan ku ta traha ku esnan di riesgo haltu, anto tur esnan ku tin kontakto ku nan. A base di e situashon, si bo wak tambe e grado di bakunashon, Hulanda 70%, Kòrsou alrededor di 60%. E medidanan ku ta bai konta na Hulanda, nan ta ègt aplikabel, anto nan ta bai ta mesun efektivo na Kòrsou? Maria, mi a pèrdè bo un kaminda, sòri. E pida ku bo ta menshoná mi no a skucha muchu bon. Kaminda bo di dos trayekto? Sí, tin un senario unu kaminda nan ta bai konsentrá promé riba esnan mas vulnerabel, ke nan risikogroepen. Anto e otro senario ta kaminda bo ta bai aproksimá henter henter Hulanda, dus henter públiko. Nan a opta pa un kombinashon di e dos senarionan, segun e karta di Minister Kuipers. Kaminda den promé instansia bo ta bai traha riba senario un, pero senario dos ta bira mas tantu ku bo ta wak esnan rondó di esnan ku ta traha den kuido ku e gruponan di mas riesgo. Sí, Por mi ta a mas komprondé. duidelijk asina. Sí, mi a komprondé e pregunta. E senarionan ku Lana ta papia di dje no ta otro for di E senarionan ku nos a mira kaba anteriormente pa ku bakunashon. Si ta kòrda bon den bakunashon pa ku covid semper bai bo ta kuminsá ku bo grupo di riesgo, bo tradonan di kuido, anto asina bo ta keda brei uit, si ta nesesario. Ke men di pa ku e bakuna di sèptèmber tambe ta mesun kos ku nan ta bai apliká, nan ta kuminsá promé ku nan gruponan di 60 plus, nan ta bezig kaba tambe ku esei un tiki, i nan tradonan di kuido, asina bo ta sigui apliká dado kaso bo mira ku bira nesesario. Tin diferente método ku bo ta wak esaki. Bo ta midi bo efektividat di bakuna. Por ehèmpel, internashonalmente ta midi kon e efekto di imunidat a keda den e pais. Si e ta sufisiente, si bo no tin no di bakuná di nobo, tur e kosnan ei bo tin ku wak promé ku bo bisa, ah, mi tin ku bakuná henter e komunidat di nobo. Na e momentu aki e efekto di bakunidat di bakuna ta sufisientemente haltu, ke mi no tin motibu pa ku nos pais Kòrsou. Anto esei nos ta bisa monitoriando den kombersashonnan pa wak kiko tin mester. Danki. Señora Leito. Sí. Bon dia. Mi kier hasi pregunta tòg riba e parti, un parti pa mi sa relashoná tòg ku e gastunan. Nos por kòrda sigur 500.000 a bai pa e app di Corona, sigur no. Mi pregunta ta, ègt mi kier a punta Minister President si ku ta haña ku a usa e app aki debidamente, e app aki, anto Kon ta bai sigui us'é? Boso a bisa ku ta bin ke app, anto ta bai sigui us'é pa den futuro. Dus e app ku kosta 500.000 aki, ta haña na promé lugar, señor Melfor ta kontestá mi, ta haña ku a us'é debido, anto kon ta bai sigui us'é den futuro tambe? Danki Neftali p'e pregunta. Ta un pregunta ku a bin na vários okashon, pero nos ta bolbe splik'el. Den e kuadro di bo maneho pa tin kòntròl di un pandemia bo a hasi uso di diferente método. Anto método di app ta un método ku a wòrdu palabrá den Reino, kaminda tur pais di Reino a usa un app. Anto e app nos tin ku bisa e ta konsistí di dos komponente, e parti di wèpsait anto e parti di app mes ku bo por baila riba bo iPhone òf bo Android. E impreshon di sèn ku nos a hasi tabata pa momentu ku paisnan mester a palabrá traspaso di un pa otro, bo mester ta ta debidamente bon kapasitá ku hende pa bo por drai uit e QR code, sino bo no por a biaha. E momento ei meskos ku den pandemia bo ta subi bo kapasidat pa bo por drai. e QR codenan ei, awor aki esei no ta e kaso. Pa kontestá, e invershon ta na su lugá, ta un invershon responsabel, pero mesora ku nos a tin e vishon komo Ministerio di GMN den kombershon ku nos minister mes tambe ku nos ta yama yam'el Health App. Awor ki nos ta bay dunele un otro indole momento cu awe a desescala e sistema, e crisis di covid, awor ki ya caba nos tin compresionnan hibando pa nos duna e app un otro uso. Por ehemplo tur e informacionnan cu bo por haci uso di dje pa bo por informa un hende tocante di su situacion di salud bo por haci uso di e app. Por ehemplo hende cu ta traha den horeca. Nan ta bisa ke nos hopi na GGD ku kachi di keuring bo tin bai mustra ey mi ta di keur. Den futuro bo ta gewoon habi bo health app esun ta bin scan ah esaki ta key. Ke men ta bai tin uso di dje. Danki p'e kontesta. Si mi por agrega acerca prome bai kon bai bin den den periodo di crisis ey Desishonnan tin wòrdu tumá, manera señor Melfor a bisa den kuadro di Reino, pero na momento ku a bai over pa ehekushon di e app aki ta tin un tardansa enorme pasobra ta ta wardando e kontestanan di tantu di Google i Apple. Anto esei tambe a trese un tardansa enorme, anto e bon di dje ta ta asi fe ora ku nos ta por ta den diskushonnan. Den e reunion nan a bisa ku tòg ta dun'é un dimishon pa si mañan ku Dios kier resultá ku e covid no ta eksistí mas, ku por dun'é otro dimishon. Entonces esei a resultá. Anto hopi bia desishon di wòrdu tumá. Na e momento aki, manera señor Melfor a bisa, e ta hustifiká lokual ta trata e app pasobra e app aki por wòrdu usá den futuro. Otro ta ta si nos lo a bin kuné solamente pa covid, anto a resultá ku covid e bo mester mira kon e situashon ta di kual hasta awor aki nos a disidí di de-eskalá, esei sí lo a trese un problema mas grandi. Ke men awor aki por sigui hasi uso di e app kaminda hendenan por mustra nan datosnan personal den dje, pero lo tin ku bai hasi mas invershon den dje si pa e ta up to date, pa e ta running manera nan ta bisa, pa evitá ku ta wòrdu titulá tòg di a Tira sinku shemilelu afó, aunke e sinku shemilelu tabata partí partí den diferente faseta tambe, diseño, sí, juist. Dios por ta sigur ku e app lo tin kontinuashon di uso manera indiká for di komienso? P'esei mi pregunta. Awor un otro pregunta no relashoná ku covid sino, pero na Prome Minister, sigur pa loke ta trata koho, kon ta ku e trayekto aki, kon ta bayendo kuné? Bon, mi ta esei aleu ku bo ta kòrda, nos a bai Aruba, di kual nos tur a sinta huntu. Nos komo e tres paisnan a hasi un eskogensia kaminda nos a bai den un direkshon pa por adaptá sierto partinan, faseta, di esaki. Nos haña e draftnan, e draftnan ei awor ki ta wòrdu studiá i analisá. Fin di ògùstùs ta e palabashon pa nos a bin huntu bèk. Esei te ainda no ta Aproba ainda, pero a lo menos nos ta trata di tin un, nan mi yama un documento caminda esaki por wordo entrega na e parlamentonan, cual nan por haci uso di dje y analisa locual tin den prome cu IPCO tuma lugar september aki. Ke men esey nos ta bezig cune awor ki tin draftnan, pero e draftnan ey ta den e parti di analisis pa asina ey por bin bek na esey. Pero a lo menos ta wordo traha si den silencio, manera ta bisa, den tur e paisnan pa cu esaki pa por entrega un draft. Punto hopi importante Minister, una bes cu nos tin bo akinan ta nos refineria, sigur tin 3000 pico trahador ta wardando pa wak ta pasa pa cu esaki. Awor ki a pone e fecha September pa duna yabi den meta. Con ta para sigur cu e parti di e proof of funds y tambe Mester a firma tambe, si mi trata den e dianan aki tabata e intencion, e heads of agreement cu e grupo awor aki cu ta bezig cune. Kico por conta nos di esaki? Bon, locual mi por bisa bo ta, refineria ta e prioridad number un di e gobierno aki. Por mi a tuma nota di e sentencia, pasobra esey ta esun di mas mas importante, sentencia di corte cu a basa su mes cu entretanto no tin un ley cu ta regula pa loke ta trata e emision di Lokual nan ta sta a wòrdu midí den e área ei. E lei ei ta esaki ta prioridat, e ta hopi leu. Ya nos ta pensando pa otro siman e bai kuminsá kana su direkshon di Raad van Advies i e otro entidatnan. Nos ta bezig evaluá ku ta bai ser tambe aserka esei ta den evaluashon. Una bes ku esei kuminsá kana, esei ta duna un empuje un tiki mas na e invershonista i e parti di gobièrnu, pasobra awor aki gobièrnu tambe tin ku lanta su entidat, ku entretanto e landsbesluit a bai gobernador, lokual ta trata e heads of agreement, esei ta e team negosiashon ku ta hasiendo ei, pasobra tin diferente faseta bo tin ku hasi, e heads of agreement ta bai di parti di. Refineria tin e parti di gobièrnu tambe apart, heads of agreement tambe te ku kombersashon ku nos ta tin ayera ta hopi leu. Loke ta trata e parti di proof of funds ku eseinan bo ta bisa eseinan ta mi ta kere ora ku bo firma bo tin e NDA, non disclosure agreement, esei ta moviendo pero e evaluashon ei nos komo gobièrnu tambe ta wak hopi ta sek pasobra nos tambe ta tende hopi kos pero mi ta trata di keda menos involukrá den esaki i laga Pa e team aki, na momento cu e yega sin leu, e ta bisa bo cu no, nos tin esakinan y ta bay firma, den firmamento ey ta e meta pa nos firma mas lia cu ta posibel. Nos no ta spera tardansa pa cu e parti di e operador, pa loke ta trata e negociacion cu gobierno, ya gobierno tin amplio experiencia caba den negociacion anterior, Kibera nos ta kere ku esei tambe ta bay duna su su frutonan, pero esun di mas importante ku pa gobièrnu ta pa nos tin e lei in place, anto esei ta bay dura nos, mi ta kere kana su trayektonan dos pa tres luna pa nos tine kla. Anto esei ta e meta pa nos tine prome ku aña kaba. Anto e ta e no ta un tarea fásil, a wòrdu hendenan a wòrdu Konsultá for di otro paisnan, manera por ehèmpel Hulanda, a bini huristanan spesifiká den esaki. Anto nos ta hopi konvensí ku nos ta bay kab'é den e tempu stipulá pa asina ei nos por sigui den e fase di refineria. Is pa aklará dus, e doel pa mabri refineria ta keda mesun kos pabia pa fin di aña aki kiko esaki ta. Anto tambe un otro punto tambe ku ta tin sigur kritiká den komunidat p'e echo ku e grupo aktual no for di komienso a bin ku nan proof of funds riba mesa siendo ku aparentemente lo a bisa ku esaki ta un di kriterianan pa nan lo por ta kai ban bisa un di requirements. Kon presha riba e parti aki tambe den se Bon, dos wak, lei. lokual mi por bisa bo ta, mi ta kere nos lo tin ku laga nos kaba e head of agreement na momento ku nos ta akinan. Nos lo por kontestá tur esakinan pasobra e team a negosiá esaki. E ta e ta e ta difísil pa mi por splika bo pasobra nan lo por splika bo un tiki mas mihó. Pero na momento ku nan a trese e presentashonnan dilanti, lokualnan ku nan a trese dilanti, anto skohendo e tur e aspektonan ku nan a skohe ei, ta esaki ta esun ku a skohe mihó na e momento ei, di kual a pone ku nos komo gobièrnu tambe a bai e eskohensia. Osea bo ta pone un tim ku ta hasi tur e fasetanan, nos komo gobièrnu ku ta sinta na e momento ei ku ta hasi preguntanan den e direkshonnan, manera bo tambe ta bisa ei, pero na momento ku nos haña kontestanan ei, nos ta bisa, ah okey, e ta e ta kompatibel, anto laga nos bai den e direkshon. Pero mi ta kere esei ta pronto ta bini, laga nos terminá e parti di head of agreement, e lei sali, nos ta bini personal akinan, anto nan por hasi tur e preguntanan ei di kual e team ku a hasi e análisis i tambe e direktor lo por kontestá nan un tiki mas mihó den e direkshon. Pero. Refineria su meta ta pa no sabia. Meneer Hart. Ja, dank u. Bon tardi. Een vraag voor de heer Pisas. U hebt gekozen voor een strategie vandaag om de bevolking echt duidelijk te maken dat de crisis voorbij is. Hè? Door het geven van deze persconferentie. Denkt u niet dat mensen nu de indruk krijgen dat het allemaal voorbij is? En dat alles weer kan en dat er dat er met Covid niks meer zal gebeuren? Un goede invalshoek. Nos mes conoce nos hendenan. Nos hendenan semper ta cu no momento cu, un por ehempel, dia cu nos tabata den crisis nos a bisa nos ta manda tres or pa djesunor ta tira abrimentu o nos a bisa nos ta kita e djesunor pa un or nos tabata haña cu ta fiestanan ta pone. Ke men e pensamentu e por tei, pero den tur e aspecto locual cu tabata sumamente esencial y importante tabata e palabra responsabilidad. Nos niun no ke bay bek e situacion cu nos ta den aki, cu nos tabata den cu a trece hopi dolor, anto esey Tiki tiki nos ta hinkando den e pueblo di Kòrsou ku yudansa di bosan tambe, esei mi ta gradisí bosan, ku e aspekto di responsabilidat ta resaltando mas tantu. Dia ku mas sinta promé dia den e krísis aki i mi wak e final, mi tin ku bisa ku nos pais a bai hopi dilanti pa loke ta trata e Komportashon di nos hendenan. Si bo sa mester kòrda dezèmber kon a pone fiesta grandi ku fever ku tur eseinan, awor aki mi ta garantisá bo ku esakinan tur hende a bira mas konsiente pasobra despues ku fria bo ta bai wak bai bo ta bisa e e no m'a faya mi no ta un ehèmpel pa mi yunan mi no ta un ehèmpel pa mi famia anto eseinan tur ta yudando awor aki ku nos a sali for e punto di bista ku nos ta bai komportá komportá anto lokual ta bira sumamente esensial tambe ta. Komunikashon ku pueblo, anto esei tin ya kaba tin kombersashonnan tumando lugá ku Departamento di Komunikashon i tambe GMN kaminda ku tin ku keda konsientisá hende ku Covid no a bai i lo no bai por lo pronto. Nos ventaha ta ku nos tabata tin E na mi mala suerte ku hopi di nos a kontagiá, di kual nos tin un sistema inmunológiko, hopi di nos a bakuná ku tambe a yuda ku esnan ku a hañ'é kasi no tabata sinti síntoma, anto esei a pone ku nos, kon yama e palabra, herd immunity, segun mi palabra ta no, a pone ku e ta hopi fuerte ku nos ta bezig ta saliendo un tiki mas mihó for di e krísis aki kompará ku otro paisnan grandi na mundu. Oké, dank u wel. Vraag voor mevrouw Pieters-Janga. U had het tijdens uw presentatie over indicatoren. Hè? Wat zijn nou de indicatoren van het moment dat we weer moeten gaan opschalen? Want de minister-president zegt het zelf, het is nog niet voorbij. Het kan ook weer de kop opsteken, COVID. Wat zijn de indicatoren dat er weer opgeschaald moet worden? Naturalmente, nos indikatornan pa schaal op ta ta momento ku bo ripará ku tòg e kantidat di personanan ku ta den hospital bolbe kuminsá subi, por ehèmpel, e kantidat di hendenan den intensive care bolbe subi, eseinan ya kaba ta indikator ku bo tin ku kuminsá lèt op ki ta pasando i kuminsá prepará pa wak si mester schaal op atrobe. Den den komparashon, ke men den den samenwerking ku e kantidat di hendenan ku mester ta positivo, ku sali positivo pa covid. Het cijfer in het ziekenhuis, dat is daarvoor bepalend? Sí, e sifra di di ta p'esei nos ta bisa nos ta traha huntu, nos ta traha ku hospital, nos ta traha ku e dòkternan di kas, nos ta traha ku laboratorium i naturalmente ku nos mes tambe di GMN. Mijn laatste vraag gaat over, ik denk, de grote afwezige vandaag. De man die een grote rol heeft gespeeld tijdens de crisis is Izzy Gerstenbloed. Hij gaat afscheid nemen. Is, is die al gestopt? Hij heeft eigenlijk al afscheid genomen. Ja. Izzy a bai ku pensioen i e ta gozando di su pensioen awor aki. Met zijn opvolging? Su opvolging ta na kaminda. Nos ta biskando riba dje, pero mientrastanto, manera mi a bisa for e komienso, Hopi of pa mihó bisa tur e informashonnan ku nos a traha kuné for di dos aña pasá ta bini di nos profeshonalnan ku ta trahando den e afdeling di AP i IZP. Anto nos ta keda usa tur e informashonnan, awe mes nos tin un di nan, Yaskara ta aki nan, nan nan ta esnan ku ta duna nos tur informashon ku ta nesesario. Kunt u precies aangeven wat dan betekent ta na kaminda? Waar staan we op dit moment met Ta na vervanging? kaminda ku mester a a habri e e vakature, anto mester buska un hende. Dus daar zijn we nu mee bezig met het zoeken. Zijn er al mogelijke kandidaten? No. Mester mester ta bezig kuné. Loke ku mi tin ku bisa na GMN, nos tin epidemioloog, nos tin esnan ku ta traha den epi i nos tin esun ku ta traha den IZB. Dus nos tin nos hendenan, nos profeshonalnan pa nos por sigui produsí tur e informashonnan ku nos kolega Izzy tabata duna nos. E ultimo pregunta, Meneer Hart. Prome ku nos sera e konferensha di prensa aki, nos ta pasa palabra pa nos Minister di Salubridat pa su ultimo palabranan. Señora Dorothy. Oke. Di mi parti mi no ta kansa di ripití pa tur hende pa bosnan keda kòrda ku manera nos Prome Minister a bisa ku Covid no a bai. Covid ta ei ainda. Keda cuida boso mes, keda tene distancia y foral ora bo drenta den lugarnan caminda cu tin agromelacion di hende, por fabor bisti bo mondkap. Bai tur actividad cu tin den airo liber. Evita esunnan den lugar mucho chikito cera cu hopi hende. Sigui cuida, pasobra mas bo cuida, mas miyon pa bo mes, mas miyon pa tur hende rondó di bo y mas miyon pa nos pais. Danki. Danki Minister. Nos ta pasa palabra pa nos Prome Minister, señor Gilmar Pisas. Danki Corin. Mi tin un bisa na final, komo Gobièrnu di Kòrsou nos ta sumamente kontentu i orguyoso na tur ku a duna nan aporte pa lokual ta trata kombatimentu di Covid 19 den su totalidat. Miembronan di prensa sigur akinan hasi un tremendo trabou dor di hasi akto di presensia, hasi preguntanan kritiko den nos direkshon di kual por a trese mas klaridat kaminda no ta tin klaridat pa pueblo di Kòrsou. Mi tin ku ègt tambe yama hopi danki na e komportashon di nos pueblo. Nos no a yega ainda, por a lo menos nos ta na kaminda. pa loke ta trata e sentido di komportashon di nos komunidat, pa loke ta trata e responsabilidat propio tambe, pero asina ei nos tambe ta sinti nos hopi kontentu di ta por a pasa dor di e periodo difísil aki, ku bon, e periodo no a disparsé, por a lo ménos ta mustra ku nos ta den e bon direkshon, ban sigui focus. No pèrdè fe, no pèrdè speransa, kosnan bon ta na kaminda despues di a pasa un temporada hopi hopi difísil ku loke nos ta yama Covid 19. Danki. Danki Minister. Danki na Ministernan y nan team pa e presentacion awe. Danki na prensa cu ta ey presente. Sigui nos via nos plataformanan oficial di Gobierno di Corsou, nos YouTube channel, nos Insta y nos Canal 84. Y tambe danki na cada un di bosnan cu a sigui nos via di e plataformanan social. Danki pa e sintonia y te un proximo bia.